Løb, løb, løb. Aa, siuasi. Angilagu. Uagut qanoq maanna ernera indendørs træningertissaagami taava massakkut tappingajalersugut. Bussini namminiilivinni ilaavugut immaqa 40 missaani, qanoq maanna bussissuugut. Aamma piarigakku qanoq maanna mobilia puigartisarakku taava massakkut taamaaqqalaarpoq. Aa, snittuma. Ja. Vi skal først af om cirka 5 minutter. Tassa trænerfissaani apuutilerpugut. En time trænertissaavoq. Taava trænereerani uagutsinnukaarumaarpoq uffartissaavugut. Ippassaq aamma qanoq maanna nalikkiaratta nunaqaaq. Kisianni taava uagut niitaareeratta taava arnaatigut ornikkumaarpara Hjørringimi. Taava tappikani tukkaarterumaarpoq. Looking, kicking when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to remind me when I kiss her. If you want some loving, just let me know. Taava, hvordan var det? Sjovt. Er det sjovt? Ja. Scorede du nogle mål? Jeg var lige ved at score. Var lige ved at score, men du scorede ellers bare for sjov, så dengang I spillede kamp? Det så jeg. Ikke rigtig kamp, men små kampe så jeg. Du scorede. Nå. Nå ja, det kan, de små kampe, jeg kan godt. Der scorede jeg. Tassa bussini ikeqqammerpugut, taava massakkut angerlamut uffariartilerpugut. Taava takujumaarparput qaqugu Hjørringimut kavassimerluta arnaatigut taava pania ornissaat. Kisianni takujumaarparput. Der er mennesker også derinde. Ja. Tror du, de som der er med? Tassa massakkut illoqarfimmi Nytorv tungaanut bussilersugut. Taava McDonald'simi neriartorluta. Taava nerereerutta Hjørringimi qanoq maanna qimuttuutissuugut. Taava aamma cirka 40 minutter. Så siger jeg til ham, når du kommer, jeg siger til ham, når du kommer ind i Roblox. Når han kommer ind i Roblox, så starter jeg ikke, han starter ikke forfra. Ja. Bussi erniinnaq 8 minutter. OB Randers, 5-2 i point. Nu kan jeg løbe snart igen. Hvad siger du? Jeg kan løbe snart. Ja. Så med. Tassa McDonald'siminngaanniit tuaviina qimuttuuteqarfimmi arpapallakkatta angimeruarput. Taava massakkut immaqa 40 minutter missaani aamma qimuttuuterujuusugut. Tassa Hjørringimi tikittareerpugut. Taava aajuna arnaatigut. Aavaattu. Tassa ullumi maani apuuppugut. Taava aamma massakkut panaga iliuara. Ja, taavalu ullumikkut vlog unisittariaqarpara. Yes, qujanaq isiginnaarsinnaagassi. Tulliani takuliuk.